Mayad nga adlaw sa tanan nga mga karaha. Ako si Rojem, ang inyo always ka-tandem. Kag welcome sa Darapugan sa Pandan. Sa pagselebrar kang Pandan Multipurpose Cooperative kang 60th anniversary, imawi nyo kami sa pagdiskubre kang nanari-sari nga mga manamit nga pagkaun, agud pasidunggan ang mabulawan nga kasaysayan paagi sa pagpakita kang mga culinary talents kag espesyal nga mga pagkaun halin sa nanari-sari nga mga karan-an dya sa atun banwa, nga naga-highlight sang manggaranun nga kultura nga nagapabilin sa tagipusuon kang Pandan. Para sa atun pilot episode, pagabisitahun natun ang isa sa mga karan-an nga nabukas lang kang nagligad nga tuig, ang Putsiko. Sa ngaran pa lang, di ba, makaintriga na gid? Pero ano gid man bala ang best seller nanda nga pagkaun? Dali, imawi nyo kami nga tukibun kung ano gid man bala ang ginatanyag kang Putsiko. One, two, three, three, four. One, two, one, two, three. Ang Putsiko, isa ka karan-an nga nag-umpisa lang last year, pero paborito run kang atun nga mga kasimanwa. Ang Putsiko nagakahulugan nga turap ang pagkaun para sa atun, kag nagatao man dya kang ideya nga andang ginapakita ang kalipay paagi sa pagserbisyo kang pagkaun nga preparado run para sa atun. So, kadya nga adlaw, mga karaha, kaimaw natun ang tag-iya kang Putsiko, si Ma'am Henny Ambay. Mayad nga adlaw, ma'am. Mayad nga adlaw, Jem. So, mayad nga adlaw sa atun mga karaha. Para sa una nga pamangkot natun kay ma'am, bilang tag-iya kang Putsiko, ma'am, pwede mo bala maistorya kung paano nag-umpisa ang karan-an or ano ang mga inspirasyon mo sa pagpabukas kang Putsiko? Putsiko started last year, pero actually, this is not our first restaurant. Bago pa kaya sa Putsiko, may amun ta nga restaurant sa Candari Eco Farm, nga ginpangaran namun si Jobs. So, ang setup namun dati is more on a casual dining. So, after nga na, that was pandemic. So, after nga nagluwag run ang mga lockdowns, we decided nga ma-transfer dya sa banwa since this is our ancestral house. And we converted it into a gamay lang nga karan-an just to serve ang atun nga mga kasimanwa. So from si Jobs, no, tas nag-agi ang pandemya, hasta nagtindug kamo kang gamay, kag nag-expand pa gid sa paglako, kag pag-dine-in or pag-take out kang mga pagkaun. So, pwede mo bala ma-share, ma'am, kung ano ang mga gina-serve nga mga manamit kag espesyal nyo nga mga pagkaun dya sa Putsiko? Okay, kung sa food trays namun, we have so many choices. Pork, different menu sa pork, chicken, beef, pasta, noodles, or mga vegetables, or mga spring rolls. It is, maka-order ka karan for an advance order, dapat mga 2 to 3 days. And then we have small and large trays. Ay, medium and large trays. Ang medium tray namun, pwede sa mga 5 to 7 pax. And then large trays, pwede sa 10 or to 15 pax. And then, sa ginalako namun ra, we come up with an idea nga ma-serve namun ang amun nga pagkaun. Bali, duro pa gid na kang kamatiraw it amun pagkaun in a very affordable price. This is merienda lang. So, we have suki na. Tapos, may amun man ta dya nga manuglako. Tas kilala run tana imaw nga mga suki. Tas everyday lain. So, amo to, mga karaha, no? 1 year pa lang ang Putsiko, pero kilala run tana kang mga kasimanwa natun. Kag ang pakilala pa gid sa Putsiko, duro-duro gid man gali sanda kang mga orders or mga lista kang mga manamit nga pagkaun. Kag sa mga pagkaun nga na-mention mo kaina, ma'am, ano bala ang best seller nga ma-offer gid kang Putsiko? First time nga nag-open kami Putsiko, si Chef, ang akun nga business partner. Bali, maybe, siguro kung ako na kang kuno mag-intindi, daw hindi siya, ano, daw hindi niya line, linya ang parang mga street food or mga fast food lang nga ano. Then, ta urihi nagka-come up tana nga, what if we will make empanada? So, empanada is so common. Indi, hambal na maobra lang datun tang empanada nga, bali, uwa pa dya sa pandan. So, we came out with our first flavor nga empanada with filling nga munggo and pork. So, sa pag-explain pa lang ni ma'am kang empanada, daw namit-namit run, daw na-excite ako nga matiruan kung ano bala ang lasa or ano ang sekreto kang empanada kang Potseko. Pero sa ngaran nga Potseko, no, ngaran pa lang makaintriga gid. So, ma'am, paano bala kamo naka-come up or ano ang thought process or pagka ga-start pa lang kamo, "Ay, Potseko ang ipangaran ko sa akun restaurant"? So, paano? Potseko, the term Potseko, common run dati sa mga handaan. Halimbawa, ikaw, daw para take out kaw bala, daw para putos kaw. Sometimes, ginakilala ka run sa mga handaan nga ginaagtunan mo, kag ginahambalan kaw nga, "Si ano ra, Potseko. What is Potseko?" Daw ginahimo na nga tag name sa tawo bala nga para putos. So, we come out with that idea nga amo ra, it's because nga we used sa amun nga dati nga restaurant, it was a very big place. Maka-cater kami hundreds of customers or may mga events. And then, we shift sa dya sa amun nga ancestral house nga this is just a small place. How many seaters lang ang makaano? So, what if nga ma-create kita brand nga Potseko nga they can take it out, pwede nanda madara sa andang balay nga it's not wrapped. Kita mo kung may mga ano bay rudya, halimbawa, mostly rudya kung may mga ang take out is butang lang sa plastic or ano, no, we come up with a may wrapper kita imaw. We come up with a take out box nga comfortable ikaw magkaon, or darhun mo sa inyong balay, comfortable ka magkaon bisan diin ikaw lang. So, na-mention natun kaina, ma'am, nga isa sa pinakalisud ang sa mga negosyo ang food industry, di ba? So, pwede mo bala maistorya or ma-share kung ano imong mga preparations or anong imong mga ginahanda para ma-maintain ang quality or ang kalidad kang mga pagkaon ta nga gina-serve sa Potseko? Yes, that's true. Nga kung may restaurant mo, this is one of the hardest, ano eh, nga i-maintain mo. Daw sara gid taya mahambal ko nga, I've been, ano, sa ano man, sa may mga party needs, mga school supplies. So, try man ako karan, pero okay lang tana nga ano, pero running a restaurant daw, naghambal gid ako nga daw nagtao gid tang ano kanakun pressure, more stress. It's because it's so hard. Budlay-budlay i-maintain kung kapin pa, kung indi timo kamaan kung how to run a kitchen. So, sa mga ang naga-ano dyan, nagaplano, I just want to share with you nga, in a way, may solusyon man tana para indi ka gid ma-pressure. Maybe siguro ang akun nga i-ano, i-share is processing. You know how to process your product, your ingredients to make it para ma-fresh. Dahil kung di timo kamaan karan, di kita na, as in, kan-o timo, na kung kuno, nasamad run tana to, pan-o timo, wa timo kapan-o, bukun na timo fresh, and maka-help gid ra, number one pa gid nga to maintain the freshness, and then, paano mo ma-cost. It's because here, may customer kami, ukon uwa, the kitchen is always busy. It's because of the production. Dahil kung magbakal kami, na kung kuno tang ang 1 kilo, 1 kilo of meat, gina-process talaga, naka-grams na siya, tanan-tanan, para na kung sa ano. Then you will come up eh. Kung pira run tana to ka pira to ka putos, pira ka serve ang ma-come up sa amo ran nga kilo ran. And then we don't overstock. So, duro-duro gid nga salamat, Ma'am Henny, sa imo pag-share kag pagpakilala pa gid kang imo nga karan-an, which is ang Potseko. Thank you, thank you gid, ma'am. Thank you, and thank you also nga naging part kami na kang kuno tang inyo nga programa nga, ano, Darapugan. Darapugan sa Pandan. So for those who are interested, you can inquire us here sa Potseko, sa Centro Norte, Pandan, Antique, beside Pandan Multipurpose Cooperative. And then, pwede gid kamo, for more inquiries gali, for more inquiries, you can call 0939-244-6505 or message us in nga adlaw sa uman, mga karaha, kaya kaimaw run natun ang chef nga nagaraha kang mga manamit kag espesyal nga pagkaun sa Putsico. Mayad nga adlaw, chef, pwede mo bala mapakilala ang imo kaugalingun? Ay, masyado akong nagpapasalamat, no, na at least nakapunta kayo dito sa aming lugar. Ako nga pala si William de la Cruz, tubong Boracay. Almost 25 years ako na nagluluto sa hotel. So, in experience, we're trained in different kind of cuisine. The company is the one who made it. So we know how to cook special kind of food, like Japanese, Korean, Chinese, Vietnamese, European, Italian, bread, et cetera, et cetera. And of course, chef, bilang tubong Boracay, paano ka po napunta or paano ka po nag-start dito bilang chef ng Putsico? Okay, ito, ang masasagot ko lang, ganito kasi ang nangyayari. Nung pandemic kasi, may kaibigan ako dito na naging business partner ni Madam, na siya ay bartender. Ngayon, nangangailangan sila ng chef. And then, ang restaurant nila, nagluluto lang sila ng Pilipino na pagkain and then Japanese na pagkain. When I came in that kind of restaurant, natingnan ko ang recipe tsaka yung pagkain nila, mali 'to. So, kaya binago ko lahat. Nag-come up ako, sabi ko, "Malayo tayo. Gagawa tayo na international na cuisine." Mayroon tayong East tsaka West. So sa Putsico, no, marami talagang ino-offer na mga pagkain. So ayun nga, sa nabanggit mo, from East to West, okay? Okay. Mapro-provide natin yan sa mga Mapro-provide natin yan, sir. So, pwede mo ba ma-share, Sir William, yung if may mga sekreto ka bang ingredients or ano yung mga putahe at yung mga proseso na ginagawa mo para ma-ensure na masarap at maganda yung kalidad ng iyong mga pagkain? Ang masasabi ko lang, kalinisan is number one. Cleanliness. Tapos, huwag kang magsari-sari ng gamit ng chopping board. Ang kulay green, panggulay. Ang kulay puti, pang-itlog, pang-tinapay, pang-cheese. Ang kulay brown, cook food. Ang kulay blue, seafood. Ang kulay red, karne. Ang kulay dilaw, yan ang manok kasi salmonella. Yan ang pinakaiwasan nyo na ihalo sa mga itabi nyo sa mga pagkain nyo. Once na hindi mo yan nagawa, ano na yan, masisiraan ka. So ayun, chef, ano pa yung mga plano mo sa pag-develop mo ng iyong mga recipe or mga putahe? Like, ano yung mga, di ba, marunong ka na sa lahat ng mga foreign recipes, di ba? Kaya mo sa Japanese, Chinese, Korean, marunong din kayo ng mga pang-Pilipino na pagluto. Ano pa yung mga gusto nyo or mga plano nyo sa mga susunod pa? Kasi, di ba? Ang gusto ko, tsaka ang plano ko, na mag-ano kami, mag-expand kami. Pero ako, I will still learning. I want to learn more. Hindi ako nag-ano, yung akala mo lang yung may hawak ako na cellphone. Hindi ako sa YouTube. Google ako. Ito ang tanong ko, ang Google, doon kayo maghanap ng recipe. Wag sa YouTube. So sa Google daw, guys, mga karaha, Google, hindi YouTube. So, importante rin na na-share ni Chef William, no, na kahit siya, kahit magaling na siya mismo, kahit pang-global na yung level ni Mag-aaral pa rin ako. Oo, ni Sir Chef. Learning is a continuous process at hindi nagtatapos yung pag-learn natin, guys. So ngayon sa Darapugan sa Pandan, kabay pa may mga natun-an kamo, mga karaha, kay bisan si Sir Chef padayon nga nagatuon. So thank you, thank you gid, Chef William. Basi may mga, or baka may mga gusto pa kayong idagdag sa May isa lang ako na gustong idagdag, no? Sa mga valid customer namin, pabalik-balik lang kayo. Tapos naman sa mga gusto na mag-umpisa ng negosyo, siguraduhin nyo na naintindihan nyo kung ano ang produkto na ibibenta nyo, kaysa na mag-umpisa kayo na hindi nyo alam. Masisira lang kayo diyan. So, marami na sigurong natutunan yung mga customer or yung mga karaha natin. What about naman, Chef, para sa mga aspiring na chef katulad, para sa mga gustong maging katulad mo, ano yung mga payo mo or maa-advise mo sa mga aspiring chef? Sa mga aspiring chef, no, na gustong maging chef, una-una, perseverance. Perseverance. Ano pa? Tiyaga. Tiyaga? Na, tapos yung presence of mind. Presence of mind. Ano pa, Chef? Passion. Passion. Tapos, hindi lang yung passion. So, tatlong P, tas tiyaga. Hindi pa yan matatapos. Ay, hindi pa yan nagtatapos, mga karaha. Ano pa, Chef? Huwag kang mag-isip ng oras. Huwag kang mag-isip ng oras. Dapat wala kang relo, ganun. Kasi bakit? Nag-umpisa ako, alam mo ba kung ano lang ako? Dishwasher. Grabe. Very inspiring story yung from dishwasher, tapos ngayon, 18 years old lang ako nag-umpisa. Global star. Tapos, 7 AM nagbubukas yung restaurant, pero 6 AM andun na ako. Dapat tagasibak pa ako ng kahoy. Kasi bakit? Ang pugon na yung nilulutuan ng pizza na yan. Noon, no, di ba? Oo. Kasi hindi pa marami yung mga Tapos sinasabihan ako ng chef na, "Uwi ka na. It's already all your time here in the restaurant." "No, I want to learn, chef." Yan, dahil sa pag-learn mo, ngayon, chef ka na. Saludo ako sa'yo dyan, Chef. So, ayun, mga karaha, no, ang importanteng na-share ni Sir William sa atin na if gusto mo or isa kang aspiring chef, meron tayong tatlong P. Presence of mind, passion, perseverance, and dapat may tiyaga at huwag kayong magrelo, joke lang. Or huwag kayong tumingin sa oras. Kasi nga, si Chef nga ay nag-umpisa bilang dishwasher at isa na siya ngayong chef at yung tagaluto sa ating Putsico. So, maraming salamat, Chef. Pwede mo bang ma-invite ang manonood sa inyong business or sa Putsico? So, sa akin lang, magpapasalamat ako sa mga customer namin na parating umu-order. Please come back again and then umorder kayo ulit sa amin. Maraming, maraming salamat po. Mga karaha, ready run bala kamo? Kay ako kag ang akun tandem nga si Chef William, ready run. Kay kaya, tan-awon natun kung paano ginapreparar or ginahimos ang bestseller kang Putsico, ang empanada. So, kulang ang atun episode kung hindi kita mismo ang magtuon kung paano ginahimos or paano ginaraha ang atun nga empanada. So, Chef William, ready ka run? Ay, masyadong ready po. So, ang unahin natin, So, mauna kita, mga karaha, sa kung ano ang mga ingredients na kinahanglan sa pagraha kang atun empanada. So, ano atun mga ingredients kaya nga? So, bago tayo hawak sa ingredients natin, gagamit muna tayo ng Yes. Siyempre, gloves. Hambal gani kaina sa atun ni Para malinis tayo. Chef William, importante gid ang cleanliness kag sanitation sa pagraha. So, magsusuot muna tayo ng gloves. Yeah. Habang gasuksok kita kang gloves, Chef, ano ang mga ingredients sa kaya? Ito, soy sauce. Ito is fish sauce. Ito ay oyster sauce. Oyster sauce. Ito ay paminta, brown sugar, asin, chopped garlic, chopped onion, and then cooked mung beans, munggo. So ngayon, sa atin dough naman, ang napakasimple lang is water, and then butter, tsaka yung flour. Pero dapat, ang water natin is malamig, is cold. Cold dapat yung water, mga karaha. Kasi hindi tayo makakagawa ng magandang klase ng quality ng dough kung hindi malamig yung tubig. So ngayon, mayroon tayong 2 cups dito na flour. Ito, mga 3 tablespoon na butter. Ito yung magiging dough natin sa ating empanada. So, amo to, mga karaha, no? May atun nga mga ingredients para sa atun nga dough kang empanada, kag may atun man nga para sa palaman kang empanada mismo. So, Sir William, ano atun unahon nga ingredients? Atun nga unahon ang atun nga ground pork. So, ang ground pork nga ya, syempre, para ya sa palaman kang atun empanada. So, ibutang natun sa yahong ang atun nga ground pork. Tapos atun nga cooked mung beans. Ang atun nga buot hambalon, munggo. So, after kang atun nga giniling nga baboy, guys, ibutang natun ang giniling nga munggo. Daan. Tanan, no? Sakto. Yup, correct. Lahat. Sakto, mga karaha. And then, after ka munggo, may atun nga garlic na minced garlic. Minced garlic. And then, minced onion. Syempre, kung may ano kita, karaha, kung may minced garlic, may minced onion man kita. Correct. So, paano mo bigyan yan ng flavor? Siyempre, may sari-sari ka na sauce. So, kung nabatian nyo, mga karaha, importante ang flavor kang palaman kang empanada. So, may sari-sari kita dyan nga sauce. Ano ang mga sauce nga dyan? Soy sauce. Soy sauce, una. Pangarwa? Fish sauce. Fish sauce, kag? Oyster sauce. Fish sauce? Yeah, patis. Fish. Kala ko fish sauce. Yeah, fish. Ano pala, guys? To clarify, fish sauce, patis to. Tapos, soy sauce, fish sauce, at oyster sauce. Oyster sauce. So, ihalo lahat yan. Isa-isa ba or like? Pwede mo nang isabay lahat. Anyway, okay. Yeah, anyway. Unahan ta ang ano, guys? Soy sauce. Soy sauce. Tapos ang patis. After, syempre, ang last nga sauce natun, mga karaha, ang oyster sauce. Oyster sauce. Pwede na ako maging chef. Yup. And then, pwede na. Yung paminta natin. Change career tayo, guys. Yung paminta natin, kailangan mo yan. So, syempre, kinahanglan natun, hambal ni chef nga after kang sauce, need natun ang paminta. Ano ang measurement kadya, chef? Kung sa akin lang, you are the one who are creating, dash of, I'm the one creating. Dash of, dash lang, yup. Di kita uubusin. Okay. Dash. Ito ba yung dash? Yup. Magic. And then, sugar. After ng ating paminta, sugar. Magic sugar? Joke. Hindi. Granulated sugar. Granulated sugar. And then, kuhanin natin kaagad. Kailangan, linis kaagad tayo. Hindi ko ito ubusin, chef. Ubusin mo yung lahat. Ubusin. Yup. Yan. Now, you mix it. Rapit naman kita, mga karaha. I-mix na? Yup. So, amo to, guys, kung naka-follow kamo sa atun nga pagpreparar kang palaman kang empanada, nag-una kita sa ground pork, kag may atun man munggo, tapos ang mga sauce, kag ang mga condiments ta, such as, may ano kita, asukal, may paminta, kag amo ran. So, complete ba? Pwede na ta na? So, yup. I-mix mo. Ano imo nga sekreto, chef, sa paghalo kang empanada? Para sa akon, malinis yung kamay mo. Kaya nga tayo nag-gloves. Tama. So, mga karaha, nagpainit ra kita kang mantika. Kag ready run nga igisa ang ginhimo ta kaina nga filling kang empanada. Ready na kamo, mga karaha? Ready na ko. Ready run ang kawali man. Tapos, amo ya atun nga filling. One, two, three. Mot. So, hambal ni Sir Chef William, no, dapat kung maghalo kita kang atun nga dough, dapat limpyo atun nga alima. So, tapos na kami maghugas kang alima, kag ready na kami magmasa kang atun nga harina or kang atun nga dough. So, may 2 cups kita nga, ano, nga flour. To, pakita namin sa inyo. 2 cups of flour. Tapos, mga 3 tablespoon of butter. 3 tablespoon of butter. Ihalo ko na ba or? Yes, ihalo mo na yan. Lalagay ko na yung, ano, butter. And then, 1 teaspoon of salt. So, 1 teaspoon of asin, mga karaha. Asin. Bago mo yan i-mix, hahaluin muna natin ang butter, kailangan naka-ano sa harina. Ready na, nakahalo, mga karaha. Haluon natun ang butter sa may harina nga may asin. Pwede na ako mag-ano, guys, baker. ASMR. So, kailangan mo ng malamig na tubig at unti-untiin mo lang yung pagdagdag. Tapos, sige, halo. Slowly but surely, haluin natin ang pie crust na may, ano na, cold water. Yes. So, mga karaha, no, kung magamit kita kang init nga tubig, magwa daw ang gluten kang harina. Tama, chef? Yep. Yan. Gets ko na, mga karaha, rapit na lang. We'll get there. Makukuha mo yan. Sige. So sa pagmasa kang atun harina para sa dough kang atun empanada, wara gid kang exact nga minutes kung ano dapat kabuhay ang atun pagmasa. Yan. Tapos, dagdag ako ng konting tubig. Tapos madugang kita kang tubig. Sige. So, kaya mga karaha, dyan na kita sa pag-knead kang atun nga dough. And after that, ma-cut. Magka-cut tayo para makagawa tayo ng ating pang-empanada na. So, ito mga karaha. Ang mga na-cut natun nga dough, Ito. Sundan natun si Chef William. Konting harina lang. Tapos may gamay daw nga harina, guys. So, Chef, ba't, ano, need natun nga magbutang pa kang, like, mga gamay nga harina sa atun nga So, na nga, ano? Hindi tayo mahihirapan magpalapad sa kanya, hindi siya didikit sa ating lamesa. Tama. Ma-feel ko, Chef, nga amo gid man nga helpful ang harina. Yup. Nga hindi magdukot sa lamesa. Hindi naman natin kailangan ng sobrang dami din ng harina. Yung ano lang. Tama-tama lang siya. Tama lang. So ngayon, ibibigyan kita ng technique. Ito lang. Huwag mong, ano, pahirapan sarili mo. Konting paikot-ikot lang. And then, kita mo to. May mga bagay kasi, ano, Chef, eh, na mahirap talaga. Especially if pinapaikot-ikot mo. Sabagay, mga babae lang naman ang nagpapaikot sa mga lalaki. Depende rin, Chef. Depende rin yan sa experience, Chef. So, mga karaha, kay tapuson kita sa pag-knead kang atun nga pie wrap sa bulig ni Sir Chef William, ma-proceed run kita sa pagbutang kang palaman sa gamit ang palaman nga ginraha natun kaina, eh. And so, sa pag-wrap kang atun nga empanada, una, ibutang natun ang ginhimo natun nga, or ang na-knead natun nga pie wrap. Hinay-hinay lang, tapos i-press natun ang sa gilid-gilid kang atun nga molder para mas mag-shape or mas maghurma ang atun nga empanada. Pagkatapos karan, mga karaha, nabal na kita kang palaman nga ginraha natun kaina, hambal ni Sir Chef, mga 1 1/2 tablespoon. One and half. Yun. Correct. Tapos, i-close natun ang atun nga pie molder. Yes. Okay na eh. Okay lang. Tapos i-press natun para mas mag-cut ang atun nga empanada, mga karaha. Tapos ang mga sobra sa atun nga pie molder, pwede pa natun mga magamit. Dyan, then i-repress mo. I-repress natun daw. Press again. Deal! Ready na kamo, mga karaha? In three. Ready na kamo sa empanada reveal? In three, two, one. Ting, ting, ting. Sound effects. Wow. Wow. That's empanada. Ay, mga karaha, amo ra dya ang special empanada kang Putsico. Wow, I'm so proud. So this time, mga karaha, prituhon na natun ya. Let's go! So kaya, mga karaha, prituhon na natun ang atun nga empanada. So, okay na run mga apat ka empanada, basta kaigo sa atun nga ano. So, ready run maglangoy ang empanada sa atun mantika. Okay, ASMR. Tas mahalat kita ka mga pila ka minutes. Lovely. Lovely. Look at that. Sarap. And that's a wrap. Kag yari, mga karaha, ang pinakanamit kag bestseller nga putahe kang Putsico, ang anda nga special empanada. Agto run kamo sa Putsico kag tirawan hindi lang ang empanada, pati man ang iba pa nga mga manamit nga pagkaun kang Putsico. Syempre, kulang ang episode nga ya if hindi tirawan ni Chef ang ginpreparar kag ginhimos ko mismo nga empanada. So, sa atun nga show, Chef, itirawan natun ang ginluto natun nga empanada, kag i-rate mo 1 to 10, 1 being the lowest kag 10 being the highest. So, ready ka na, Chef? So, kaya, mga karaha, itirawan ni Chef William kag i-rate kung pira bala ang score kang atun empanada nga ginraha kaina. Ako na testingan, ha. Tirawan naton. Ikaw, pira, Chef? Wow, kanami. 9 out of 10. 9 years. Thank you. So, mga karaha, ang atun empanada sa bulig ni Chef William kag ni Ma'am Henny, naka-9 kita nga score nga empanada. So, bahul-bahul run nga score for first timer. And kabay pa, mas natun-an nyo kung paano maghimo or magraha kang empanada kag makabuul man kamo kang 9 nga score sa mga customer nyo. So, duro-duro gid nga salamat, Ma'am Henny and Sir William, for gracing us with your presence. And of course, sa pag-share kang inyo nga mga na-share nga kung paano maghimos or paano mag-prepare kag magraha kang inyong mga manamit nga pagkaun sa Putsico. So, Ma'am Henny, can you invite our viewers kung paano mag-agto dya sa Putsico kag kung ano pa ang mga matirawan nanda dya? So guys, kung sin-o ang gusto nga mag-order sa amon nga mga food sa Putsico, may mga short orders kami, may mga ginalako man kami everyday nga pangmerienda, may food trays kami. So for those who wants to order with us or for inquiries, please call 0939-244-6505 or PM us in our FB page, Putsico. Iririmaw ta ruman, mga karaha, sa Darapugan sa Pandan, kung sa diin magatiraw kita kang mga iba't iba pa nga mga bestseller kag manamit nga pagkaon halin sa nagalain-lain nga mga karan-an dya sa Pandan. Don't forget to follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. And once again, ako si Rojem, ang inyo katandem, kaon ta!